Bisa sih udah selevel negara terjadi pemalsuan dokumen, boy. Astaga, dini hari dapat berita kocak begini, boy. Karena pasalnya Malaysia resmi dijatuhi hukuman oleh FIFA karena pemalsuan dokumen. Sudah. Pokoknya yang jelas 7 pemain itu kena sanksi. Dan lu boleh banding. Ya. Sekarang kita lihat, bener gak? Kalau enggak 7 pemain itu sanksi setahun, dan mereka nggak akan bisa memperkuat Malaysia lagi, dan mungkin sanksinya Dan untuk nggak bisa Malaysia juga lebih berat bermain lagi. berkompetisi di Eropa, Coach. Iya. Di klubnya masing-masing Iya. kan nggak bisa. Ya, wah itu sih mereka shock loh. Shock ya. Iya, ada Ya, 3. Ini namanya udah jatuh, ketiban tangga, ketiban buahnya juga, terus ketiban sama pohon-pohonnya nih. Jadi bisa lu bayangin nih, dari pemainnya aja market value-nya jadi 0. Terus dikeluarkan dari klubnya. Terus dapat sanksi larangan main. Belum lagi dapat sanksi dari FIFA-nya. Belum lagi yang pertandingan FIFA Matchday tuh, yang 3 pertandingan menjadi 3-0 menang lawan. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. Resmi, ini bukan hoax, bukan gosip, dan bukan sekadar drama media sosial. AFC akhirnya menjatuhkan sanksi paling memalukan dalam sejarah sepak bola Asia Tenggara kepada Malaysia. Bukan denda kecil, bukan teguran administratif, tapi diskualifikasi total dari Piala Asia 2027 dan pembatalan seluruh hasil pertandingan kualifikasi yang sudah mereka mainkan. Malaysia resmi dihapus dari peta kompetisi Asia. Ya, dihapus, seolah-olah tidak pernah ada. Dan yang lebih brutal lagi, 7 pemain naturalisasi mereka kini berstatus pemain 0 di transfer market. Nilai pasar, R0. Karir ambruk, reputasi runtuh, masa depan kabur. Netizen Asia Tenggara, terutama Indonesia, cuma bisa bilang satu kalimat. Syukurin. Makanya, jangan main licik. Bom waktu itu akhirnya meledak. Selama berbulan-bulan, isu ini hanya dianggap rumor, spekulasi liar, bahan perang komentar, perdebatan panas antar fans. Banyak yang bilang, paling cuma isu. AFC gak mungkin sejauh itu. Malaysia aman, dokumen mereka rapi. Hari ini semua pembelaan itu resmi runtuh. Konfederasi Sepak Bola Asia (AFC) mengumumkan keputusan final. Malaysia didiskualifikasi dari Piala Asia 2027. Bukan ditunda, bukan dikurangi poin, tapi dicoret total. Ini adalah hukuman kelas berat, level tertinggi yang jarang sekali dijatuhkan dalam sejarah AFC. Artinya apa? Artinya, AFC menilai pelanggaran ini sangat serius, sistemik, dan mencederai integritas kompetisi. Malaysia dianggap tidak pernah ikut kualifikasi. Yang paling menyakitkan bukan hanya diskualifikasi. AFC juga membatalkan seluruh hasil pertandingan Malaysia di babak kualifikasi Piala Asia 2027. Semua menang, dibatalkan. Seri, dibatalkan. Kalah, tetap dibatalkan. Dalam bahasa sepak bola, Malaysia dianggap tidak pernah ikut kualifikasi sejak awal. Nama mereka dihapus dari klasemen, statistik diriset, sejarahnya dipotong. Ini bukan sekedar hukuman, ini penghapusan eksistensi. Klasemen berantakan, peta Asia berubah total. Begitu hasil Malaysia dihapus, efek domino langsung terasa. Klasemen grup berubah total, poin tim-tim lain ikut disesuaikan. Beberapa negara yang sebelumnya tertahan kini naik posisi secara instan. Dan satu negara yang paling diuntungkan, Vietnam. Dengan seluruh hasil Malaysia dibatalkan, Vietnam melonjak ke puncak klasemen dan kini berada di jalur paling aman menuju Piala Asia 2027. Tanpa harus bertanding lagi, posisi Vietnam jadi super nyaman. Sementara Malaysia, mereka keluar dari kompetisi tanpa perlawanan. Akar masalah, 7 pemain naturalisasi bodong. AFC tidak main-main dalam penjelasannya. Sanksi ini berasal dari pelanggaran serius terkait status 7 pemain naturalisasi Malaysia. Bukan 1, bukan 2, 7 sekaligus. Dan ini yang bikin AFC marah besar.
karena ini bukan kesalahan teknis kecil, bukan telat upload dokumen, bukan typo administrasi, tapi pelanggaran fundamental terhadap regulasi FIFA dan AFC. Masalah utama terletak pada status kewarganegaraan, dokumen kependudukan, dan proses naturalisasi yang dinilai tidak sah secara internasional. AFC menilai bahwa dokumen yang diajukan tidak memenuhi standar legal yang diwajibkan dalam sepak bola global. Dan yang paling fatal, pemain-pemain ini tetap diturunkan dalam pertandingan resmi. Ini bukan kesalahan individu, tapi sistem busuk. Dalam laporan investigasinya, AFC menegaskan satu hal penting. Ini bukan kesalahan satu orang. Ini bukan ulah satu pemain. Ini adalah masalah sistemik. No, I don't take shit. I've got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Gonna learn the consequence of being incompetent. Mental health is confidence, dreams and some modestness. I'm not here to save the day, that's for you to take away. I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is topical. Rub it on and watch it go, make yourself unstoppable. Dreams are irresponsible, but they're always possible. If you just believe, you could be so remarkable. Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of my meds. No, I'm not giving up, no, I'm not giving in. I will make it to the top, taking off in the wind. I gotta make it, I'm saving every day to taste it. I'm patient, but my mind, it can hardly take it. I'm chasing a dream that I've had for several ages. A vacant, modern kingdom for the taking. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past. And the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help.